Jarge gate ko tehnya blog re joto ko sagun daram. Gate ko cek leka minap pea asai joto ko bes rege petah ko tehnya do yuk kena. Orak ko regen hak le tahna cek ko le ya polio da banga. Kurmiran jom nah diet kena. Ar bara ket kena. Ungkit kin kan yang itu manu majapi sanai kena palen met ko itkit bala kena ar didi do penyel dak. Nun ha jata ko horo kia hopon me tale men inyo paling horoga cepu bala eta. Noi. Nun ha jat nun ha le saplau ठीक kena. An ha le calak lagi no. Situng nyo kan ha. Ada nak baca tom kena lin catom nyo kena. Nun ha le calak kena. Tam kan ha le. Nun kata ha le calak. Ha school ha le bolon. Nah ha nun ada school. Nun ha le suterena. Heh. Nuk ko lain akan tale ya. Caco, aso. Bye jukun. Nak bye calak serai kira or balai kan rahli. Sapa gaya aja jagaan kan pura enek jong sanai kan. Dela. Ran ko jom bala kete minto to rular kana. Huding dah nak bako emah kena ndo borsen nak bai pura kena nak kete. Nah haran kula jom bala kain to de rular. चलो हरक में उल्टा हरक ya. Ngate kon hoin hale ma jom katen hale ruwar hej na. Kurmiran hak jom katen hale ruwar hej na ar ape setis ko emah ko kana kurmiran komer te pele ya ar 3 borso gidra ko emah ko kana ale man hak. Node mah ko emah dia tale marang imai ge na 3 borso hak huyuk lagin Oktober masuk ar huding dah bako emah dia cet khatir sone dah mit serma auri huyuk ai. Ona khatir te men eko jutin ha bai hui kena tai mit serma kan do ni do bako emah ya emah kan ha ko emah ya ko ono masre tina masre ko emah ko kan don ha mit ran vitamin ha ko emah ko kan do ona ran ha ko emah ya ona ha ko emah kan ha jom ha ni dia ar no ai don ha cek ya kurmiran don ha do bako emah dia ar gate ko ape setis ko emah ko kena kurmiran komer te pele ya ko le ya atehin hale sedman ha ko emah ko atehin ha ko emah ko gidra kon hain jom agu choket kina ape hotis ko emah ko kena idi ko pe naran jom kate do gidra ko joma daka ko ente no jom kurmi ko guju ako helmak ko jom kak khan gidra ko har ma tobe gate ko tehnya video do node gin mucad ya ma tobe gate ko tehnya pe like पे कमेंट पे और शेयर पे